Ya neuze. E koun Yann Pedan, rak anv kompagnuned an Ermine. Em eus an enor hag ar plijadur da reiñ deoc'h ar c'holier-mañ evit ho labour dispar evit Breizh hag hor Breizh. Aotrou Kanseller, Itron an eil Kansellerez, kenvroiz ker ha mignoned ker. Mat eo din lârout ez on bet souezhet-mik o klevout e oan bet dilennet evit degemer ar skolier an Erminig. O vevañ e-kichen kêr-benn Bro-C'hall edon pell o soñjal bezañ anavezet kement-se. Memes tro ez on laouen-kenañ ha trugarekaat a ran ar re o deus ma dibabet evit ma stourm evit yezh ar vro, ar brezhoneg. Mersi a-greiz kalon. Met penaos eo deuet, me, ur paotrig ganet e Pariz hag o vezañ bevet pell a Vreizh, da vezañ dedennet gant ar brezhoneg? Anavezet em eus Breizh abred-tre, rak e Konk-Leon e tremene ma zud o vakañsoù e ti ma mamm-gozh. E mod-se am eus klevet brezhoneg e-leizh e straedoù Konk a-raok ar brezel. Hag em fenn e oa chomet betek bremañ ar gerioù-se. Hag e bried, hag e bried, hag e bried. Klevet en iliz pep sul e-pad oferenn-bred. Goude en em c'houlennen war ster ma anv familh sur ne oa ket galleg, anat eo. Ar respontoù am eus bet kalz diwezhatoc'h. E-pad ma yaouankiz e roe din ma mamm da lenn marvailhoù breizhek hag e-barzh Edo gerioù brezhonek a zastument evel traoù prizius. Ha dre-se e oan kouezhet war ar c'hemmadurioù hep kompren anezho. Pebezh kevrin! Perak a-wechoù bras, perak a-wechoù vras? Ma yaontr Roparz a oa deuet da chom er gêr ganeomp evit ober studioù er Sorbonne hag en doa lakaet e levraoueg en un trepas eus an ti. O furchal e-barzh em eus kavet levr bale ar brezhoneg e 40 kentel. Esaet 'm eus deskiñ met re dorr-penn e oa dre ma veze rolloù gerioù hir-spontus da zeskiñ. Erfin am eus soñjet ne oa ket posupl dezhe deskiñ brezhoneg ar yezh-se hag evit ober petra. Bloavezhioù a-c'houde, goude ma bachelouriezh, am eus graet anaoudegezh gant ar familhoù Laurent hag Armel o vakañsiñ e Konk-Leon ha drezo gant Bleimor, Jo Irien hag an tad Troal en deus ma bountet da studiañ brezhoneg gantañ dre lizher ha da genderc'hel gant Marc'harid Gourlaouen e-pad ma c'hoñje e oa e Oran. Servij ar post a oa ken mat e e oa posibl ober tri gentel mont-dont dre sizhun etre Oran ha Douarnenez. N'eo ket posubl bremañ. Deuet en-dro da So ez on aet da Gêr-Vreizh evit heuliañ kentelioù Yann Kerlann pa voe savet ar gevredigezh da virviken e So gant un nebeud tud. tud, Jeannette Beaugrand, Yann Chouk ha me, hag ar re all, e voe divizet sevel ur skol vrezhonek buan ha goulennet da Yann Kerlann bezañ kelenner. A-du e voe-eñ, kroget en deus, met goude pevar pe pemp kentel en doa lakaet ar en doa lakaet ac'hanon war ar gador aet kuit. Ha setu-me kelenner a-greiz-holl, pebezh souezhadenn. Kalet ha diaes e voe e penn kentañ, met kalz am eus desket o kelenn lartoc'h. Ha goude em eus graet stajoù KEAV, Logivi-Plougra ar c'hentañ, ha stajoù all un tammig e bep lec'h. Goude an troc'h daou vloaz kaset evit ma labour e-kichen Glasgow e Bro-Skos, eno 'm eus desket un tammig gouezeleg, e vo goulennet din bezañ kelenner e Versailles e 72. E fin ar bloavezhioù 80 em boa kemeret kentelioù ti ar Vretoned. Ma'z eo bet aet da get kentelioù zo e chom atav re Versailhez ha re ar mision ti ar ti ar Vretoned. Evel ez eus un dek bennak a gelennerien, an oberiantiz gentañ eo ar brezhoneg a-raok an dañs. Bez' ez eus ur c'hant bennak a skolidi evit ar mare. Setu penaos eo deuet ur paotrig ganet e Pariz da vezañ kelenner war ar brezhoneg. Spi 'm eus e vo kavet all goudezon evit kenderc'hel da dreuzkas ar yezh d'ar rummadoù a zeuio war hon lerc'h. Buhez hir d'ar brezhoneg, longue vie au breton. Oan yaouank em eus bevet da gentañ e Pariz ha goude e savet eo bet un ti e Sceaux ha bevet em eus e Sceaux e-pad kalz amzer. Em eus kavet an anv familh Audic ne oa ket galleg. Komprenet em eus e oa un tamm brezhoneg. Met ne ouien ket petra e oa ar brezhoneg d'ar mare-se. E-pad ar vakañsoù, abaoe ma ganedigezh, ez on aet atav e Konk e ti ma mamm-gozh, e-lec'h 'm eus klevet brezhoneg. Koshoc'h, goude ma bachelouriezh, em boa en em gavet e Konk gant Gwenole Le Mel hag ar breudeur Laurent. Hag em eus kroget da zeskiñ da gentañ gant an tad Troal. Goude-se pa oan deuet d'ar gêr, goude ma c'hoñje, em eus heuliet kentelioù Kerlann e Kêr-Vreizh. Il a appris le breton, mais il a été un défenseur absolument infatigable de la culture bretonne et je dirais de la culture bretonne sous toutes ses formes. Pa 'z on deuet gant Gwenole Le Men en deus pedet da vont da barzh ar Mob e Kêr-Vreizh. Hag er Mob e vo savet ur gevredigezh evit arc'hantaouiñ an afer. Ar anvet Sked. Très intéressé par la littérature, il est un des piliers du salon des écrivains bretons à Paris. Il faisait beaucoup de ventes de livres en breton dans les fêtes. Il avait acheté d'ailleurs, je crois, c'était une 4 je crois, je ne sais plus. Donc, n'eus ket talc'het hag gant an auto e-pad ar festoù-noz hag ar festoù all, gouelioù pep seurt e tro-dro Pariz. Ba ouzhpenn-se, penaos em eus Glenmor em eus em eus em boa plijet gantañ ivez, em eus anavezet mat Glenmor hag e wreg. Le temps de la colère. fameux logo BZH. E oa ret kaozeadennoù diwar-benn petra, petra skriv da gentañ BZ pe BZH. Ha bet ar fin eo BZH en deus goudezet. Ar re gozh eus ar bobl a lâre deomp, ar re yaouank, boa, gwerzhet e vo kant pe 200, pas muioc'h. Ah, goulennoù a zo erruet e Kêr-Vreizh hag e oa ret kas an bern BZH un tammig e Pemper ha e oa tud a oa kontant laouen-tre gant ar BZH nemet ar fliked hag ar gouarnamant en deus kavet an dra-se ne oa ket en e blas. Ben, difennet e oa bet gant prefeded ha ket ar ministr. Bremañ pep rannvro eus Frañs en deus e skritell. Eizh ha 30 ez on bet kaset da Vro-Skos da labourat e-pad daou vloaz. Ha pa on deuet en-dro e oa savet ur skol vrezhonek e Sceaux, da gentañ gant Kerlann, met goude n'ouzon ket tri pe pevar kentel en deus lâret din Kerlann, bon, bremañ echu evidout, te a raio ar gentelioù da c'houde. Ha plouf, 'barzh ar jeu. Hag evel-se em eus desket kalz muioc'h o kelenn brezhoneg eget o teskiñ ma-unan. La continuité dans les cours de breton qu'il a assuré, soit à Sceaux, là où il avait créé le cercle celtique, soit à la mission bretonne, je dirais, de mon point de vue, que c'est le point peut-être le plus important. Il a été atteint comme un certain nombre de militants par la grâce, l'intérêt qu'on prend, disons, à approfondir la matière bretonne et à la faire partager à tout le monde. Et il est prof avec des élèves qui restent attachés à ses cours. N'eo ket ur fougaser, ur pompoullig Bernez. Evitañ gwelloc'h eo ober eget lavarout. Pierre Bernès, il est dans la transmission. Et puis je rajouterais qu'il est un transmetteur spirituel, avec cette idée qu'en Bretagne, on ne meurt pas, on traverse juste. Il y a chez lui un attachement religieux, les cantiques en breton, même le bénédicité en breton. Et je pense qu'il reste pour les jeunes de la mission bretonne un modèle du militantisme, de toutes les causes bretonnes. Il faisait partie de la mission bretonne quand on se battait pour Plogoff. Il a été un artisan aussi infatigable de Skoazell-Vrest et donc de la défense des militants bretons. Il a été de toutes les luttes avec un engagement, mais qui n'est pas un engagement d'un moment, qui est un engagement profond et un engagement sur le long terme. Tout ça a été un rôle vraiment très important avec une discrétion spectaculaire. Discrètement, mais efficacement. Bon, lui, c'est pas un artiste, mais c'est, j'allais dire, un besogneux de la cause bretonne, mais pas dans un sens péjoratif. Ren a ra e amzer hep klask ar gloar. Il est le sage de la mission, la mémoire de la mission. Il le dit parfois avec un air un peu bougon, mais dans la réalité, il connaît tout. Disons que c'est un travailleur de l'ombre, mais un travailleur assidu. Ben, il pourrait effectivement s'arrêter maintenant, mais pas du tout. Ar mission bretonne en deus dilojet lec'h emañ bremañ hag emañ dizivitet da sevel ur skol vrezhonek er mission evit ar mission. Hag abaoe an amzer-se e oa ar skol vrezhonek deus ar mission en deus kresket e se zo ar stal a zo ar pouezusañ deus ar mission. Kichen gant ar dañs. Un den en deus lâret din e oa em bo un deiz bennak ar c'holier am eus lâret din bon, n'eo ket posupl. Met pell zo e oa. Donc je me dis, oh là là, c'est trop beau là. Photo de famille. Ça va, Job? T'es vraiment ivez. Non, c'est passé de, an traoù, passé mat an traoù. Na, ma mat-tre, an traoù. Brav eo ar c'holier. Ah bah ya, just. Ha plus just kenañ da... Ha deuet out deus Paris neuze bremañ? Ya, deus Paris ez an d'ar mintin-mañ hag e zistran fenoz. Gant an TGV? Ya. Hag en-dro? Ya, en-dro da Baris. En-dro da Baris. Buhez, dija? Ya. Un dra all marteze da lavaret, Pichet, Kounac'het? Oh bah, meus lâret kalz traoù dija, petra zo c'hoazh n'ouzon ket. Ha Kervreiz, an dra zo kozh. Ah bah ya, da Kervreiz oa a-raok eizh ha tri-ugent e oa. Rak en eizh ha tri-ugent ez on aet da Vro-Skos. Ha da c'houde... E oa kalz a dud. Ah ya, kalz a dud a zo tremenet dre Kervreiz memes tra. Gant kentelioù brezhoneg. Gant kentelioù brezhoneg. Ya, ya, ba, setu ma, ma c'hentelioù kentañ em eus bet gant, digant Yann Kerlann. Ya. Hag erru la la Quintini, la Quintini. Ah, meus anavezet la Quintini, ya, met ne oan ket ezel deus ar mission ar mare-se. Me zo et ezel e, just a-raok straed de Lambre. Just Hag atav emaoc'h e ober skol. Ba ya, kenderc'hel a ran, atav. Betek pegoulz n'ouzon ket mat, mais rak vraiment ez on deuet da vezañ un tammig skuizh. Ya, ya, evel-just, ya. Ha krog eo dija e Pariz ar skol, skol brezhoneg e... Ya, 'm eus graet ur skol disadorn tremenet. Ya, ya, ar wech-mañ hirio eo ni zo remplaset gant unan all, rak ni zo daou evit ober ar gentel, met daou amañ. Daou zo amañ. Ya, e oa, c'est penaos, Magali. Ya, ba ren a ran kentelioù gant Bernez e ti ar Vretoned e Pariz abaoe pell amzer, dek pe 11 vloaz. Ouais, ur plijadur eo ober traoù eget-se gant, gant Bernez. Ya, ya, sur eo, ya. Ha pegen kourachus eo fra Ya, ya, hemañ. Ya, ya. Ne ouian ket ar bezetaj a oa bet kroet gant Bernez. Dézolet meus an dra-se. Dizoloet meus an dra-mañ. Ba, daou, daou miz zo. Ya, setu. Anavezout a ran Bernez abaoe un nebeud, un nebeud bras a bloavezhioù bremañ hag atav 'm eus bet penaos doujañs evit al labour kelenner 'neus graet d'ar Mission Bretonne ivez hag ivez evit kentelioù graet 'benn 'neus lâret aze 'ba Versailles so a-raok hag ivez on n'eo ket lâret amañ met ul labour teñzorer e-barzh kuzul-merañ Mission Bretonne, Fier Bretonne en deus graet e-pad pell hag emañ c'hoazh ezel eus kuzul-merañ. Neuze kalz-kalz en deus graet evit sevenadur Breizh ha hiziv 'm eus desket e oa graet gantañ kalz muioc'h a draoù eget ar pezh a anavezen-me c'hoazh. Ya, kendalc'h a ra atav reiñ kentelioù brezhoneg e Mission Bretonne hag traoù all evel-just ivez ar pezh zo brav memestra goude kement-se a vloavezhioù quoi. Ya. Petra? Abaoe Kervreiz, ya, ya, ya.